tutusa ma faamaoni, ua le maua se taui. Na ia tautau i le laau ona lana fanau. Sau ia ia Iesu fatali moe. Se sau ia e malie ai lou loto e. Avea pea ia ma se o ia souma. Aua uso e ua latalata mai le iuga. Saula ia ia Iesu fatali moe. Se saula ia e malie ai lou loto e. Avea pea ia ma se o ia souma. Aua uso e ua latalata mai le iuga. Aua uso e ua latalata mai le iuga. Savali pea i luga, savali pea i luga, e ifo vanua e maua, a o le taunuuga o le ola. O a lava fita, aua lava le faavaivai. Savali pea i luga, o Iesu ua lata mai. Ua na o se fautuaga, ao e faaletonu mai i manatu. Po o le nofo i lalo, po o le toe foi lua pano. Oi lou uso e, savali mai ai lou faatuatua. Aua o loo e lumanaia. Aleluia. Praise the Lord. Ia le Atua i lenei taeao fou. Ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao ma le ifua mai o so tatou atunuu, aemaise o le paia ma le mamalu e o lo o faapena ona maua mai lenei taeao fou. Iloa foi o le aso lenei o le aso na faia e le Alii tatou te olioli ma fiafia ai. E lenei avanoa lenei e pei au ma sui e susuga i le faafeagaiga ia Maluvou Anai, ia e faatalofa aloaia atu ai lenei taeao fou. Faatalofa atu Samoa o lou atunuu pele. Auauna totofi a le Atua, ua e maua mai lenei avanoa, maua mai lenei alaleo i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou Alii ma le tatou Faaola. E i ai le talitonuga i lenei taeao o lou maleifua mai i lenei taeao, o se taeao ua tapena ma saunia e le Atua tatou te feiloai ai. Maua foi se avanoa lelei ma se laolao i lenei taeao e mata seelua atu ai ma le susuga i le feagaiga nei. Ia e fai foi so ma sao i luga o le ea i le upu a le Atua. Ia, ou te manatu o lea ua e maleifua mai i le manuia, ia ma faamanuiaga a le Atua i lenei aso e faatalofa atu ai i lenei taeao, paia ma sa ma faigata e le oo i ai sa matala. A o le faatalofa lenei taeao, e faatalofa atu pe afai ua maua mai lenei alaleo, ia, le faagaloina foi ia nai o tatou matua matutua e o faapena ona taputapuai ma tui mai le mulipapaga i totonu o laoa ma maota, ia e faatalofa atu ia te oe i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faatalofa i auauna totofi a le Atua, fea lava o nou ma nopi ai ai ona o le finagalo o le Atua, o le tatalo ia i ai faamanuiaga a le Atua. Ia e le faagaloina foi si o tatou atunuu pele o Samoa, a o tatou i ai i le vaitau o le gasegase a Malo i si o tatou atunuu, ia e faatalofa atu ai i lenei taeao i le faigamalo o si o tatou atunuu o Samoa, ia a o faasauni atu foi i le faiga filifiliga, tatou tatalo ia i ai pea le agalelei ma le alofa o le Atua i luga o si o tatou atunuu, tatou manatua i lenei taeao. Ia o se faatalofa lena, avea ai maua ma auauna, ia ma te faasoa i le upu a le Atua i lenei taeao. Ia ae fai se tatou pese ia ona tuuina atu lea i le susuga ia Nai mo le tatou mataupu ma le faasoa i lenei taeao. Faamolemole lau susuga Mike. Hallelujah. Praise God. Ia le Alii. Amene. Amen. Amene. Ia le Alii. Te solo mai mauga luluina mea uma. U te tele le gogolo le sa. pule i le ea, le sami le fanua, pe solo mai mauga, uluina mea uma. U tetele le logona o le sami, ou te le fefetautai oe lou Atua, le pule i le ea, le sami le fanua, ou te malosi. Yes, Lord. Hallelujah. Te malosi. Galue pea. Amen. Tatalo. Finau pea. Ua mau lou loto ia oe lou Atua, o lou mana, ou te mafai ai mea uma. Pele fuga mai Praise the name of the Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Ia oe le Atua. Faaumatia le lafuga moi le fanua. Tumau lou fiafia ia oe, e le mafai ona suia lou naunau ia oe, ou te malosi. Galue pea. Tatalo. Finau pea. Ua mau lou loto ia oe lou Atua, o lou mana, ou te mafai ai mea uma, o loo soifua oe e ufiufi mai. O loo soifua oe e ufiufi mai. O loo soifua oe e ufiufi mai. Hallelujah. Ia le Alii. Ia. Atu le avanoa i le susuga o le feagaiga ia Nai mo le upu a le Atua i lenei taeao mo se faalaeiau. Ia le Alii. Ia. Amene. Viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, ai lau maua i le alofa tausi ma le alofa taumulimuli o le Atua Silisili Ese. Amene. Maleifua mai i faguga lelei tatou atunuu i lenei taeao fou. Amen. Masalo lea ua uma ona faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Pastor Tito Luaiva i lenei taeao. Gata foi lea, ia, talitonu ua tuvae mai foi nei i le laumua. Ia, faafetai foi i le susuga ia Mike, tala lenei avanoa le TV, TV Kisiano. Ia, autovaa mai ai auauna a le Atua. Amen. Ia le Alii. E tuulima atu ia te oe le vai, po o le upu, po o le afioga faauuina a le Atua. Amen. I lea aso ma lea aso, i lea taeao ma lea taeao, i le sautia ma le gapatia o le aufaigaluega totofi a le Atua. Amen. Tuulima atu ia te oe le vai Amen. po o le upu a Hallelujah. le Atua. Aleluia. Ia le Alii. E manaomia lava e tatou le upu a le Atua se i faasusu ai o tatou olaga faaleagaga. Amen. Aleluia. E pei o le laau, praise the Lord, e manaomia le laau le vai. Faapena foi le tagata soifua na faia e le Palealii o Galuega Silisili Ese, e manaomia e tatou le i le upu a le Atua. Aleluia! Talitonu la lenei taeao ua usuai foi feau ma galuega, tiute ma faiva alofilima ma lavasino i lenei aso. Ia agalelei atu le Atua. Ia muaau muliau le alofa taumulimuli o le Atua i lau galuega na e te alu e te faigaluega ai, aemaise foi o nai fanau. Praise the Lord. Usuai atu foi i aoaoga i lenei aso, faamanuia le Atua, fanau i aoaoga. Le gata foi lea o maota ma laoa o lo o tapuaia ai faiva alofilima nai o tatou tuaa ao sinasina lenei taeao. Praise the Lord. Le gata i lea o auauna a le Atua. Aleluia, o lo o faafalelemalu ma faafaletuia ona o le finagalo o le Atua. O lo o tulivaegase i le Atua aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Aleluia, faatalofa atu ai, toe faaopoopo atu lenei taeao i le faatalofa o le auauna a le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Po o fea lava la se mea e te maua mai ai lenei polokalame, o lo o faaauauina pea le polokalame o le Afioga faauuina a le Atua. E momoli atu lou finagalo i le upu a le Atua. A o feagai la tatou feau ma galuega i lenei taeao, a ua alu atu le malu taeao i lenei taeao. Praise the Lord. Talitonu lenei taeao ua uma ona fai sau iputi i lenei taeao. Praise the Lord. Ua uma foi ona fai le matou iputi i lenei taeao. Viia le Atua i lona alofa tausi ma lona alofa taumulimuli. Talitonu o lo o manuia mea uma i le soifua tului ma le soifua auauna o tatou tagata auauna i le Atua. Praise the Lord. Amen. Ae omaia se i tatou atu i le Atua i le upu faauuina a le Atua, po o le a se feau a le Atua mo i tatou lenei, i lenei aso limataitaiina ai o tatou tiute ma tatou faiva i lenei aso, a o faagasolo foi fuafuaga tatau o aiga i lenei aso. Praise the Lord. Ia, a tatou o le tatou faasoa i le upu a le Atua i lenei taeao fou. O le tusi ua filifilia i lenei aso, tusi lea perofeta Ieremia. Ieremia mataupu e 18, amata le faitau le fuaiupu muamua seia faagata mai i le 6. Aleluia. Se i ta faitau faamolemole, Pastor. O le Afioga na oo mai ia Ieremia Ieova. Ua faapea mai, Ina tulai ia, ma alu ifo i le fale o le faiipu o mea, ona ou faailoa atu ai lea ia te oe le mea o au upu. Ona ou alu ifo ai lea i le fale o le faiipu o mea, faauta foi, Fai e ia lana galuega i luga o mea taavilivili. Ua leaga le ipu na ia faia i le omea i le lima o le faiipu o mea. Ona toe fai ai lea e ia o le tasi ipu e tusa ma le manatu o le faiipu o mea ona fai. Ona oo mai ai lea o le afioga a Ieova ia te au, ua faapea mai, Le aiga e o Isaraelu e, ou te le mafaia ea ona fai atu ia te outou e pei o le na fai ipu o mea. O lo o fetalai mai Ieova, Faauta, o le aiga o Isaraelu e, e pei o le omea i le lima o le faiipu o mea, e faapea foi outou i lou lima. Amene. Amen. Ia lea ua outou faafofogaina o faitauina le Afioga. Amene. Faauuina a le Atua. Praise the Lord. Ae fai mai le autū ua faautuina ai ia e tatai ai mafaufauga lenei taeao o le faasoa. Ia paia le ipu o le Atua. Ia paia le ipu o le Atua. Aleluia. Atonu ua masani lau faalogo. Aleluia. Ua lauga sooina foi le aufaigaluega tofi a le Atua, lea tusi faitau. Ae tele se aoga taua o lo o totonu o lenei tala. Aleluia. Na faamoemoe lava i le fesoasoani mai o le Agaga Paia o le Atua, tufa atu ia te oe le oa ma le tamaoaiga, le upu a le Atua. Ia le Alii. Aleluia. Fai mai ua oo mai le afioga a Ieova ia, ia Ieremia. Praise the Lord. Fai mai Ieova iā Ieremia, Ieremia, ia e alu le fale o le faiipu o mea. Haleluia. Ou te faailoa atu ia te oe le uiga o au upu. Praise the Lord. E foliga mai o lo o talanoa mai le Atua i lana perofeta. Aleluia. Fai mai Ieova le Atua o Isaraelu, fai mai Ieremia, aleluia, ou te manao ia e alu i le fale o le faiipu o mea, ou te faailoa atu ia te oe o au upu. Amen. Aleluia. Ia le Alii. O upu la e faailoa atu ia te oe o le tagata o le Atua, o mea e te faia pe te faailoa le finagalo o le Atua iā Isaraelu. Aleluia. O le autū lenei taeao fai mai, ia paia le ipu mo le Atua. Praise the Lord. A talanoa le ipu e talanoa ia te oe, talanoa ia te au, e talanoa ia te maua, tatou o le ipu o le Atua. Ae fai mai la le tala a le Atua na fai i le perofeta Ieremia. Praise the Lord. O le tala ua malamalama. Aleluia. Amen. A i ai vaega taua e fia otooto atu ia te oe le totonu o le tala lea. Aleluia. Fai mai Ieremia, alu i le fale o le faiipu o mea. Ou te faailoa atu ia te oe. Aleluia. Fai mai la le tala Tusi Paia, e laku la le tamaloa Ieremia. Aleluia. O la e fai le galuega o le tamaloa. Praise the Lord. Viia le Alii. I luga o le mea tavilivili. Aleluia. O luga la o le mea tavilivili lea. Praise the Lord. Viia le Alii. O la e fai ai le galuega o le tamaloa o le faiga o le ipu o mea. Praise the Lord. Amen. Aleluia. O le galuega la e fai, o la e fau, la e fai le ipu. Praise the Lord. A la e failoa e le Atua i le perofeta le Atua le uiga o upu le fetalai ai le Atua i lana perofeta. Na te faailoa ia Isaraelu i le mea lea e tupu i le nuu o le Atua, ia o ese mai i mea le ola ai le nuu. Praise the Lord. Amen. Pei ona talanoa atu le autū, ia paia le ipu a le Atua. Amen. Ia paia le ipu a le Atua. Praise the Lord. O le galuega la la e fai luga o le mea tavilivili lea. Praise the Lord. O la e fau le ipu. Praise the Lord. Fai mai le tala le Tusi Paia, fai mai, ua leaga le ipu i le lima o le faiipu o mea. Amen. Haleluia. Amen. Ke loa le tala le Tusi Paia. A oo langa leaga le ipu lea i le lima o le faiipu o mea. Praise the Lord. Fai mai ona koe taga la ia o le tamaloa, koe fau le isi ipu. Haleluia. Amen. E tusa ma le ipu lea sa fai muamua. Haleluia. Amen. Faalautele atu la ia te oe le finagalo o le Atua lenei taeao. Praise the Lord. Na koe faua la e le tamaloa faiipu o mea i luga o le mea tavilivili e tusa ma le manatu o le tamaloa faiipu o mea i luga o le mea tavilivili lea e fau le ipu. Praise the Lord. A faalautele la le upu a le Atua, ia iloa o oe ma au o le ipu a le Atua. Amene. Praise the Lord. Ia e alu la lenei aso i lau faifaigaluega. Amene. Amen. Ia iloa oe o le ipu a le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Ia paia le ipu a le Atua. Aleluia. O oe ma au, tatou uma, e oo foi ia makou i o auauna, le autovaa mai nei le laumua. Aleluia. Amen. O tatou uma o ipu. Aleluia. Amen. Tatou uma o ipu. Tago la e oe e fai faalelei le ipu o le Atua le ia te oe. Amene. Ia le Atua. Leaga e isi kemi ua e faatamala i le ipu a le Atua. Aleluia. Ia fia inu le Atua i lau ipu. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise God. Ia tauleleia le ipu o le Atua na ia te oe. Hallelujah. Praise God. Ia tauleleia le ipu a le Atua. Le ipu a le Atua uma na faasaina. Ia paia mo le Alii le ipu a le Atua. Amen. Hallelujah. Tatou ua le ipu a le Atua. Ua uma la aso sa e sa e kako sa kako o le lalolagi. Praise the Lord. Leai se isi na fagau mai loa, go through le kongo faaolataga no. Tatou omai uma lava i le lalolagi. Haleluia. Tatou omai ma tatou talia Iesu e fai ma alii ma faaola le o tatou olaga. Lelei lea o le Atua tatou faalogo i lana upu. Haleluia. Masani tatou faalogo, lauga soo le aufaigaluega, lauga soo le aufaigaluega. Kemi e le i faaolaina lo tagata faatauvaa. Kemi o la i fafo ma le pamamoe. Haleluia. Amen. Faapea ka ika ia. Amen. E, e le sese mea ia lauga mai le afioga a le Atua i auauna. Ae faafetai i le Atua ua faamaualalo lota loto. Haleluia. Ua ta faalogo le upu a le Atua. Praise the Lord. Leaga le mea le fai mai tala Tusi Paia. Tagata poto, fai mai e faalogo Ma fai. Ma fai. Praise the Lord. Lea la ua ou faalogo i le sifofoga a le Atua e auala mai i ana auauna. I le afioga a le Atua. Tuulima atu le vai lea a le afioga a le Atua. Haleluia. Praise the Lord. Amen. Po o fea la se mea e te alu ai e fai au feau, pe te alu lau taavale. Haleluia. Se faavanoa sina taimi mo le Atua. Amen. Praise the Lord. Ia Faavanoa sina taimi mo le Alii. Haleluia. Vaai oe ae tago e faamuamua le Atua i mea uma e te faia. Vaai oe e te alu ai leai ma sou popole. Haleluia. Ke iloa le toatele o tagata i le taeao lenei, le maleifua mai, tele tagata ua ave. Praise the Lord. Amen. Mafua mai, e mafua mai le popole ma le atuatuvale o le loto. Ah, haleluia. A le, le molimau le afioga a le Atua mai, aua ne i popole. Ah, mai faailoa atu i le Atua mea tatou te mananao ai. Talanoa ai le tusi a Filipi. Praise the Lord. Ah, na o tatalo ma le anapogi Amen. i le Atua. Ah, Amen. Tatou o le ipu o le Atua. Ia iloa, ia paia le ipu a le Atua, lo o tatou tauaveina le ipu a le Atua. Praise the Lord. Lo o talanoa ai foi le tusi, Paulo, Tesalonia. Aleluia. Fai mai Paulo, mai ia tauleleia le ipu a le Atua. Aleluia. Mai o le a le finagalo o le Atua ia i tatou? Ah, finagalo o le Atua ia tatou faia le finagalo o le Atua. Ia tatou ola faamamaina. Praise the Lord. E le na le, e le faapea na o le aso sa ke faamamaina ai. Ah, e le faapea na o lou alu ai lotu e sau le aso gofua, aso lua, aso lulu, aso tofi, Amen. aso falaile, aso toagai, fai au faiga. Praise the Lord. Nanga olo loa ia le aso sa, e pei ia oe le agelu. Ia le Alii. Amen. Amen. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei taeao. Ia le Alii. Faapea la ia si auauna, pei lava e moi au mea na e faia le Ia le Atua i lenei taeao. Ah, ia paia le ipu mo le Atua. Ah, ia paia tatou. Ah, e tau paia tatou. Ah, e tau paia tatou leaga o totonu o tatou le nofo ai le agaga paia o le Atua. Ah, praise the Lord. Te fai mai tala le Tusi Paia mai, your body is a temple of God. Amen. Praise the Lord. My your body is a temple of God. O tatou tino, o le malumalu o le Atua. O lo o nofo le agaga o le Atua i totonu ia te i tatou. Praise the Lord. E taimi e tangi ai le agaga o le Atua. E ke le iloga e tangi le agaga o le Atua i mea tatou te faia. Hallelujah. Malia lou loto i le upu a le Atua lenei taeao. Praise the Lord. Agalelei le Atua foai atu le malosi ia te outou. Lo usuai foi i feau ma galuega. Leoleo malutia e le Atua le ulufafo ma le ulufale. Pei na leoleo le Atua ia Isaraelu, fai mai e le tule moe, mai e le moe lava. Amen. Faapena le alofa o le Atua o lo o taumulimuli le alofa o le Atua ia te oe. Ia iloa la o oe ma au o le ipu o le Atua. Po o fea lava la le mea ke alu ai, ia iloa oe o le ipu o le Atua. E i le taimi, praise the Lord, la avatu pea se tala faataitai. Aleluia, e i le isi taimi ua e alu alu lou taavale, ua tau e le lava onosai. Aleluia. Ua te i a lea ua oso faafuasei sau upu foi gale, a ua galo ia te oe. Aleluia. O oe o le atalii o le Atua. Amen. O oe o le afafine o le Atua. Praise the Lord. Ke loa tatou ua tavavae ese mai tatou mai le lalolagi. Tatou o tagata o le Malo o le Atua. Tatou o tagata sitiseni o le Malo o le Atua. Tatou o tagata o amupasa o le Malo o le Atua. Amen. Ia iloa o oe ma au o le ipu o le Atua. Praise the Lord. Ia tauleleia le ipu o le Atua. Ah, fai mai o le ipu o le Atua ua faasaina mo le Alii. Le a le uiga? Lona uiga, e tau ona paia le ipu lea mo le Atua. Aleluia, praise the Lord. Mai o le ipu ia tauleleia le ipu a le Atua, mai o le ipu ua faaaogaina mo le Atua ma Lona finagalo. Aleluia! E le i tofia tatou e le Atua e faaaoga tatou i le lalolagi. Praise the Lord! Na tofia tatou e le Atua pe faia tatou le palealii galuega mamana o le Silisili Ese, ina ia viia ai le Atua i mea tatou te faia. Ke loa le mafuaaga lea na fau ai oe le Atua. Amene. Mafuaaga lea na fau ai oe, fau ai au e le Atua. Ina ia tele ai se viiga o le Atua. Amen. Haleluia. Ia maua se viiga o le Atua ia te oe. E le ao tagata e o e o mafai mai o au ani. Ia le Alii. E kupu loa vavega ia te oe. Pei lava ua muamua oe i le Atua. Amene. Praise the Lord. Ia iloa o le Atua e ona mea. Ia iloa o mea alofa mai le Atua faatamaoaiga ina ai tatou. Mea alofa a le Atua mai ia te oe, faalautele atu ia te oe le upu a le Atua. Amen. Ia paia le ipu mo le Atua, aua e paia le Atua na valaauina i tatou. Praise the Lord. Ia iloa la o le galuega la lea auauna a le Atua. Aleluia. O lo o fai. Praise the Lord. Tele la o taimi ali pastor. Tele la o taimi e talanoa atu le auauna a le Atua ia te oe, aemaise ai i latou o lo o faaaoga i totonu o le, o le fale a le Atua. Amen. Ah, praise the Lord. Ia le- Nei taimi e talanoa atu ai le auauna a le Atua ia te oe le mea tatau na fai. Ma le mea tatau na e ola e tusa ma le finagalo o le Atua. Malie lou loto pe afai e te faalogo mai le upu a le Atua lenei taeao. Tatou faalogo ma faaaoga le upu a le Atua. Amen. Ia le E faamanuia le Atua le tagata mai e, e faalogo ma fai. Aleluia. Sa ou sau foi au ia. Aleluia. Sa ou tautua foi, sa asu foi le vai ma tautua le auauna a le Atua ma serve le auauna a le Atua. Seia oo lava le taimi ua finagalo le Atua e faaaogaina oe. Aleluia. Praise the Lord. Malie la lou loto i le upu a le Atua. Po o fea lava la se auauna a le Atua o lo o e serve ai. Praise the Lord. Haleluia. Amen. Ia e serve ma lou faamaoni. Faatali ai i le taimi o le Atua. Haleluia. Ia iloa foi ona le auauna a le Atua. Ona o le Atua. Amen. Praise the Lord. Leaga o le pule mai le Atua na tofia ai lana auauna. Praise the Lord. Le faauuga mai le auauna, tafe atu le faauuga a le Atua i Amen. lana ekalesia. Tasi lava le Hallelujah. mea sau ai le faauuga. Ia le Alii. Na o le tamā o le fale. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tasi lava le mea sau ai le faauuga. Faalautele pea ia te oe le afioga a le Atua. Ia paia le ipu o le Atua. Amen. Hallelujah. E kau ngā paia kākou. O aso la. Hallelujah. Ou te le fia mamā i luma o le Atua. Hallelujah. Faapea au ia o le sao lea o lou olaga i aso ia. Hallelujah. Ka te le iloa le mea le fai mai ai ngai auauna a le Atua. Sole. Kuku mai totonu lou vae. Kele o, kele o ia taimi, ka ke, ka ke alo i ngai faafeagaiga ia taimi loka, loka tamā faifeau sa ka serve ai. Hallelujah. Praise the Lord. Ka ke kami aku lisi ku ai loa mea ka ika le auauna a le Atua. Ke loa oe, e kau le sau le auauna a le Atua kau vaai au mea ngai fai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ke loa le kala Tusi Paia, e iloa e le agaga le mea e fai e le tino. E iloa lelei ia tatou e le auauna a le Atua. Pei lava ona ou talanoa atu ma ou faasoa atu i le ma vaa seelua ma le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Pastor Tito Luaiva. Praise the Lord. O ka mea foi ngā sa fai i le aso. Lea ua faasoa atu ia te oe le upu a le Atua. Ou te le fimama i luma o le Atua leaga la e silasila mai le Atua. Praise the Lord. O lea foi ka taumafai foi au ia, lou ia faifeau faatauvaa, teuteu le ipu o le Atua. Ia mamā pea le ipu o le Atua, ia fia inu pea le Atua i lana ipu. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. O le tele la o la aso ali pastor. Ia. Te o le ka ke kami solo solo. La aso ia inu ange lea fagupia. Ke le iloa la le taimi na e kami. I so koe kiki so uma fagupia ua kai mo i la taimi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ae faafetai le Atua. Tole. Uso e kisiago. Praise the Lord. Le aiga o le faatuatua, afai lea e te faalogo mai, amuia oe. Lea ua e vaai mai ua ou nofonofo atu i, faasoa atu le upu o le Atua. O le mataukiaga o le Atua ma le leleiga o le Atua lea ua ou tofo ai. Lea foi ua tofo ai le susuga i le faafeagaiga. Amen. Ia le Alii. Ke loa, alu ese mai le mea na e te, e te ola ai. Praise the Lord. A e sau ia Iesu, ke loe, mea uma aga loka. Haleluia. Manuia uma e ke le i vaai ai. Sauni la e faamanuia e le Atua. Amen. Sauni e kakala le Atua, faikokoa ia te oe. Praise the Lord. Manuia o le Atua. Ia, ia paia le ipu o le Atua. Tuuina atu le susuga i le faafeagaiga. Faasoa atu le upu a le Atua. Haleluia. Aua te alu ese ma luga o le tatou live. Amen. Praise the Lord. Ia le Atua, ia, manatu o lena ua e faafofoga Samoa lou atunuu pele i lenei taeao, a o taualaga le auauna i lenei taeao e ala i le upu a le Atua. Manaia ia o le mataupu lea pei ona ma talanoa ma faasoa i ai. Manaia le faalogologo Pastor i lenei taeao e ala i le upu a le Atua. Amene. A o alu le upu a le Atua, A ou matamata atu i le ma tusi faitau ma, ma ou nofo lea ma faatusatusa i te au. O le mea muamua, e leai lava se isi ipu o talanoa i ai le Tusi Paia. E, e talanoa le Tusi Paia i le mea igoa o le ipu, e talanoa ia oe ma au. Amene. Leaga o oe ma au o ipu filifilia a le Atua. O le a o alu le, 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 le mataupu o le auauna, manaia ia o le mea lea na faamatala mai i i e mai ua, ua alu le tamaloa e alu i o e, ina ua tuli e alu i o i le faiipu o mea, ae alu ane, o la e fai le galuega a le, a le faiipu o mea. Fai mai o la e fai i luga o le mea taavilivili. A o le ipu la lea na fai muamua, lea e manuia ai lou loto, Pastor, Ua fai, ua leaga. Ua toe tae le ipu. Fai mai laia, ua toe fai e le tamaloa le isi ipu. Ae toe tau fai e le tamaloa e toe tau fai le ipu lea, ina ia foliga o mea uma na i lona mafaufau ma lona manatu, na taumafai le tamaloa e toe fai ai le ipu lea ina ia toe foliga mai lava le ipu lea, ia toe maua le ipu muamua. Ea, o a mai oe? O a mai lau ipu? A faapei lau vaai i lau ipu? Leaga o oe ma au o ipu filifilia a le Atua. O ipu ia lea e talanoa i ai le Tusi Paia ma talanoa i ai le auauna a le Atua i le taeao lenei. O lo o talanoa ia te oe ma au, o oe ma au o ipu filifilia, o ipu o lea e fia inu ai le Atua. Leaga e leai lava se isi mea na fau ai oe ma fau ai au. Na ala ona fai taua, ina ia maualuga ai se viiga o le Atua ia te oe i au mea e fai. Te iloa e tele lava na ou faia le tala lea i so o se taimi lava ou te alu i se maliu, ae maliu se isi. E mafai ona ou faaupua se tama lelei ua maliu, tulou, o se ipu na inumia ai se aiga, o se ipu lelei. O se ipu sa feinu ai se aiga. Sa feinu ai se fanau, sa manuia ai le nuu, sa manuia ai le ekalesia, manuia ai le fanau, manuia ai le tina o le aiga. A o le a le mea la ua tupu i le ipu lea? Ua tae le ipu. Ua alu le ipu. E le toe mafai e le fanau ona inu ai i le ipu lea muamua. Aisea? Leaga foi o lea ua tae, ua tae le ipu. O lea ua maimau le ipu, ua nuki le ipu, ua le toe aoga, e le toe maua mai se ipu lelei. E le mafai ona toe maua e le fanau se isi ipu e pei o le ipu lea na alu. Afai o e faafofoga mai le taeao lenei i le upu a le Atua, tama, tina, fanau, le aiga o le Atua i le taeao lenei, e te mafai lava ona e nofo oe ma tuu oe o oe o le ipu filifilia a le Atua. O le manaia foi o le tala lea, fai mai, e tatau iā oe na e tago e teuteu lau ipu. Afai e te iloa o se ipu e te manao e inu ai se isi tagata, e fia inu se isi tagata iā oe, tago la e teuteu muamua oe. O le taimi e te tago ai e teuteu lelei oe, na e vaai ai le fia feinu ai o tagata iā oe. E fia faaaoga e tagata lau ipu e feinu ai. E tala faaitai a e alu atu i luga o se sink la e faulalai mai ipu ki. Ke iloa e ke alu atu e ke le fia inu i se ki leaga e le lelei lau vaai, e le lelei lau vaai i ipu ki la i luga o le sink. E ke alu atu e tau fai e ke manao e fufulu lelei se ipu. Afai foi e fufulu ae le mama lelei lau vaai pe fufulu e se isi, ae aumai sau ki, ke le, ke inu atu lava e ke le fia inu. Aisea? Leaga e le o mama lelei lau vaai. Ae tago lava oe e fufulu lelei le ipu, na e aumai lea ki mai sau vai ke vaai atu le manaia e oso lou fia inu. Ae e vaai atu se ipu e lelei, E leai ma sou fia inu, e faapena uma lava le ipu lea le talanoa i le Tusi Paia i le taeao lenei. O la e talanoa ia, ia te oe, talanoa ia te au, te iloa oe, na fai taua e le Atua e foliga i le Atua. Te iloa o le image o le Atua lea na fai ai au ma oe. Lona uiga, o taua o ipu ua uma ona faamamaina, o oe foi ma au, o ipu filifilia a le Atua. Pei ona saunoa le, le, le susuga i le feagaiga i le taimi o le olaga tuai, leaga e leai lava se o tatou e le i sau mai le olaga tuai. Sa tatou ola uma mai lava i le olaga lena. Ae ona o le tatou le i malamalama, ae ina ua suluia tatou e le malamalama ma le sulu o le Agaga Paia i o tatou olaga, na suia ai tatou. Na suia ai le olaga tuai ina ia fai ma olaga fou. Lea la ua e malamalama nei o oe o le ipu a le Atua na filifilia e le Atua, e oo foi ia te au ia. Sa ou i ai i le lalolagi, ae ina ua ou alu ese mai le lalolagi ma ou sau e taumafai e ofo le olaga i le Atua, e mo'i lava e le o i ai se atoatoa, a o le olaga ia e fia auauna ai pea i le Atua. Aisea? Leaga ua ou malamalama o au o le ipu filifilia a le Atua. Mea foi la lena e ala ai ona ou taumafai au ia, po o ai lava e faifai mai e taumafai e faaleaga lou tagata, I don't care. I'm care about my God. Ou te le kea i se tagata, ou te kea i le Atua. A mamā lau ipu, a ou nofo au ma faamamā au, le a mea la a fai ai fua au e tagata? Le a le mea la a itagia ai fua ka ita? Le a mea la a soga fai ai fua lau au ipu? O au o le ipu na filifili e le Atua. Mea foi na ia tatou, aua e te taumafai e faaleaga le isi ipu. O le a le tatou galuega e fai? Afai e te vaai atu i le isi ipu o la e faaletonu, alu i ai. O lau galuega ma lau galuega o le a? O le, o le, o le taumafaiga ia faamama, fufulu. Galuega a, a, a au ma le galuega a oe. Afai ua e vaai atu ua faaletonu sia, sia auauna po o lea ipu, alu e talatalanoa. Ke o le tala Tusi Paia. Manuia ia o le loto mo mo le tagata leaga o le o le tala a le Tusi a le uso e moni le alofa. E can talk. Faiga tautala ma e talanoa. Pei foi o le maua galuega fai ma le susuga ia Nanai. Ioe, e i ai taimi e mate faasoa ai, a o vaai atu i le susuga ia Nanai e faaletonu, e i ai mea la e faaletonu, tautala. He oo foi ia au, a i ai mea ua faaletonu o lou olaga po ua tauoso i luga le toto maualuga, fautua Nanai. E faapena le galuega a le Atua. Lea foi la ua tatou vaavaai ai, fai mai lea o le talaga i lalo, le tala a Iesu na fai. Ah, ah. E fai ia Isaraelu, o le ipu lena na fai. E le mafai e au ona ou tago e toe fai faalelei le ipu lena. Vaai, e uu tatou e le Atua i lona lima. Aisea? Leaga o oe ma au o ipu a le Atua na manao ai le Atua. Manaia ia o le tala, pei foi ona taua mai o ipu, o tatou o ipu ua uma ona filifilia e tauleleia. O le ipu ua uma ona faamamaina lona uiga, e tatau ona leai so tatou leaga. Uiga e aua ne i i ai se mea e tauleagaina ai tatou i le galuega a le Atua. Leaga o tatou o ipu ua uma ona filifilia e le Atua. Te iloa oe, a faamamaina tatou ipu ma faamamaina, e tatau ona mama uma. Mama fafo, mama totonu. Avalii e ia sau tagata e fia inu, oka se manaia. A, a o le mea lea e i ai, ia, e le faamasino. A o lea tatou te vaavaai i ai, le tele o ipu, a, e fai o le palapala, e le fulua, e te alu atu i luga o le sini, te le fia ai, te le fia inu, te le fia inu i se ti, pe afai e palapala. A o le a le mea e tatau ona fai? Tago e faamama. Tago e faamama ma, ma tuu i se mea e tatau ona tuu ai. Sau le isi tagata la sau i tua, sau e manaia le mama vaai alu le inu. Aisea? Leaga lea ua e tago fai le galuega muamua. O le mea foi lena e fai ia tatou. Aua tatou te tusitusilima, e tago tatou e faamama e pei o lenei taeao. Ma te le o tusitusilima atu pe faasino ma lima i se isi, e faasino lava ma lima ia maua. O lona uiga, e tatau ona faamamaina muamua maua. Amen. E tatau ona faamamaina muamua maua o maipu, ona ma omai ai laia le avatu le, le asu atu le vai, se o loga e te fia inu le vai. Ina mai le Atua lenei. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, malo le faasoa le susuga ia Reverend Pastor Tito Luaiva. Ia viia le Atua, a, o lo o i ai le oa ma le tamaoaiga o le Atua i lana upu. Praise the Lord, le, o le upu a le Atua ua tea ma le otaota. Ua uma ona faamamaina. Ua tea foi ma le otaota, uma ona faamamaina le upu a le Atua. Praise the Lord. Taumafai atu pea le toe umi se tatou taimi. E tonu foi la lamalama faaiu le tatou polokalame. Haleluia. E i ai le taimi e te fia galala ai. Aleluia. Praise the Lord. E i ai le taimi e te fia galala ai. A fia galala la, te fia inu se vai. E te fia ai. Praise the Lord. Faapena foi la le itu faaleagaga. E manaomia le itu faaleagaga le afioga a le Atua se i faasusu ai lou, lou ola faaleagaga. Aleluia. O lo o talanoa pea i le ipu a le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. O le magaoga lea e taumafai a le Atua e faailoa ia Ieremia, se i alu i le fale o le faiipu a mea, se i faailoa atu i le perofeta a le Atua le uiga o upu a le Atua e fai ia Isaraelu. Praise the Lord. Ua tau, ua taumamao Isaraelu ma le finagalo o le Atua. Le ala foi lea na, le mafuaaga foi lea o le isi igoa o le tamaloa le perofeta tagivale. Ah, perofeta tagivale. Amen. Jeremia. Praise the Lord. Aisea, leaga e pei e tau, pei e tau atu le loto o le tamaloa pe a oo le taimi e oo mai le toasa o le Atua i le nuu o le Atua po o tagata o le nuu o le Atua. Praise the Lord. Leaga foi o le perofeta a le Atua, e tu le perofeta a le Atua i le va ma le Atua ma tagata. Aleluia. Se i kuku mai ai le toasa o le Atua. Praise the Lord. Mea foi lea inga a vaai tonu o le o le Five Ministry le tonu o le Tusi Paia. Praise the Lord. O lo o talanoa mai ai ia, ia vaega e lima. Meaalofa. Aleluia. Po o le gift a le Atua e tatau ona maua i totonu o le Ekalesia a le Atua. Praise the Lord. Aleluia. Ia paia le ipu mo le Atua. Ia paia le ipu o le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Amen. Ai le tusi faitau le taumafai e faitau atu nei taeao. Ah. I le tusi lea a le Praise the Lord. A le muamua Tesalonia. Mataupu e 4. Fuaiupu e 3 ma le 4. Faitauina atu mai. O lenei, o lenei foi. Praise the Lord. O le finagalo foi lenei o le Atua ia faapaiaina outou ina ia faamamao outou ma le faitaaga, a, ia taitasi outou ma iloa ona fai o lana lava ipu, ma le faapa, ma le faapaiaina ma le ta'u leleia. Praise the Lord. Lea ua uma ona laulau atu vaega lea. Aleluia. A i ai foi isi ipu o lo o talanoa mai le aposetolo Paulo. Praise the Lord. E mai tala a Paulo mai. Aleluia. Fai mai o lo o i ai ipu. Aleluia. Mea o lo o i ai le ipu aulo, o le ipu ario. Ma ipu laau, ma ipu o mea. Praise the Lord. Lona uiga e foliga mai, eseese uma ipu ia. Aleluia. Lona uiga a talanoa i le ipu aulo ma le ipu ario. Praise the Lord. O ipu ia la i totonu o le faletele. Faitau. Ia faitau mai faamolemole, Pastor. I Ae Timoteo. le na o ipu auro ma ario ua i le faletele, a o ipu laau ma omea, o isi ua tauleleia, a o isi ua tauleagaina. O lenei, ai se tasi e faamama ia te ia ai nei mea, e fai o ia ma ipu a tauleleia, e faasaina, e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. Praise the Lord. Amene. Aleluia. Ia lea ua e faafofoga mai ua faitauina le mau e fesoasoani foi i le, i le ta mataupu i lenei taeao fou le malu taeao. A, mai loa i ai ipu aulo ma ipu ario. E foliga mai o ipu ia, o lo o totonu o le faletele. Praise the Lord. A o, a o isi la ipu ia le e taua, o ipu laau, a, ma isi ipu ngai, ngai kau mai nga. Praise the Lord. Mai ia tauleleia, mai ia paia mo le Alii. Ua faasaina ia paia mo le Alii. Ia tauleleia le ipu a le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Tele a mea o ke fia talanoa atu ai iā oe i lenei taeao, i te ua e ika le auauga a le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Viia le Atua. Po o fea lava se mea e te maua mai ai pe te maua mai le leo foi o le mavaa selua i lenei taeao, ia alu ma ave le upu a le Atua i lenei taeao. Aleluia. Ia paia le ipu mo le Atua. Tasi lea perofeta sili ona mamafa ana upu i totonu o le afioga a le Atua. Perofeta lea o Ieremia. Aleluia. Tasi foi lea pelofeta e fa ai pelofeta tetele o lo o totonu o le Afioga a le Atua, pelofeta lea o Ieremia. Praise the Lord. E faaigoa le perofeta lea, o le perofeta tagivale. Aleluia! Aisea? Ona e tu i le va le Atua ma ona tagata, po o tagata o le nuu o le Atua Isaraelu. Aleluia! Praise the Lord! Ia iloa la le taeao nei. Aleluia! Pe a manava au galuega, praise the Lord, a e maua mai ai lenei faasoa. Praise the Lord. Ia iloa tatou o le ipu a le Atua. Ia paia le ipu a le Atua. Ua faasaina ia paia mo le Atua. Ia tauleleia le ipu a le Atua. Praise the Lord. Leaga e tele koe ngā ali pastor. Leaga kasi le mea lea tele le taimi nei. Ah. Ia tele koe ngā ipu lea ua e faalogo mai Samoa ua laulau atu le ipu. Ua, ua kasi lea mea e, e tele o tagata. Praise the Lord. Ka, ta te le faamasino. Ah, leaga lea ta te faasoa le upu a le Atua ina ia manuia se loto o se tagata. Ma feliuliuaina toe foi i le Atua. Ah, leaga e tele koe ngā ipu. Leaga e isi taimi e, e, e lelei lau ipu i totonu o le falesa. Aleluia. Praise the Lord. E isi taimi e mamoe i totonu o le falesa, a ua e sau loa i tua i lau galuega po o le mea e te miko ai i tagata lautele, e le iloa atu lava le tagata o le Atua lau mea na e fai. A, e te mamoe i totonu o le falefaigaluega, e te mamoe i totonu o le ekalesia, a, a e sau loa i fafo ua luko. Aua la ne i mo tatou le vaega lea. A, Amen. Praise the Lord. Pastor, Ia tatou, ia, o le hallelujah. manaia o le, o le, o le, o le, o le tusi lea na aumai nei i le 2 Timoteo le mataupu e 20 ma le Praise the Lord. O le manaia ia o le mea lea ua oo i ai lau faasoa faamolemole. Aua e tasi lea mea e ese le faamanuiaina ai o lou loto pe a e nofo nei, pei lava ona ou taua muamua, o tatou o ipu ua faamaina. Lona uiga, e taua tatou na tatou muamua i mea uma. Ah. So, e le faapea o, ua, o tatou ni tagata ua atoatoa. Ia le A o le mea lea e taua lea e manuia ai lou loto, o tatou o ipu ua filifilia e le Atua, lona uiga, fai mai le, e, o ipu auro ma alio. Ah, o la e i ai ipu auro, ipu alio, ma ipu laau. Ae fai mai laia, o ipu, o isi ipu ua lelei. Ua lelei. A o isi ipu e le lelei. Ah, o lona uiga la, le pei e foliga mai e faaonofo nei ma faatusatusa ia tatou ma le olaga ma le soifuaga lea tatou te i ai. Ia le alii. O la e milo faatasi lava ipu lelei ma ipu leaga. Ia. Ae i ai ipu, o ipu ua filifilia e le Atua e aoga i le galuega, lea fai mai e tau la ona aumai, e tau ona tago e faamama lelei lau ipu na. So lona uiga afai e te nofo mai ma e faalogologo ma e maua le feau a le Atua, o oe o le ipu ua uma ona filifilia e le Atua, ae ala ona le faamamaina lau ipu, o lou le tago lava oe e faamama lau ipu. Afai o na e te faafofoga mai le taeao nei, e i ai mea e te musu ai e faalelei lau ipu, leaga la e le i uma mea la e te manao ai. Amene. La e le i uma le tuiga gau o le lalolagi na e te fiafia i ai, na e te musu ai e faamama lau ipu ae se i aumai lau ipu e faaaoga mo Iesu. Amene. Ia le Alii. A o le manaoga o Iesu lea e i ai lana ipu na fai, o tatou o ipu na fai e le Atua. O ipu fai tatou a le Atua na fai i ona aao. Pau lava lea o le ipu na palapala ai aao o le Atua i ana galuega na fai. Na o oe ma au. A vaai foi i le manaia o le tala, mai o le image o le Atua na fau ai tatou. Na foliga o le Atua lea na tatou foliga ai, po o a ituaiga foliga na te foliga ai, lea ua ou fai atu ia oe, o foliga na o le Atua. Amene. O le mea la lea e manao ai le Atua, afai o na e milo faatasi le ipu leaga, na e te i o i le ipu auro ma le ipu o mea a rio, a ipu laau, a lava ipu, o na e i ai lava ma le ipu laau na e manao ai le Atua e aumai i i. Praise the Lord. Afai la e te silafia o na e te nofonofo, o la e te iloa le mea e tatau ona fai, ae te le alu ese mai ai, alu ese mai ai. E le faapea pei ona saunoa le susuga i le feagaiga ia Nanai e ma te le o tusitusilima, a o le aoga o le matou galuega, le tele o auauna a le Atua, so o se mea ua e, ua le misi. Te iloa e le taimi lenei la ua i ai le, le tatou taimi lea ua tatou i ai, ua le misi se aso ma se taimi, se itula, luga o le ea e te vaai ai, e oo lava i nai fanau laiti, te iloa oe, I'm so proud i tamaiti ia. E faasoa i luga, te iloa foi i luga o le Facebook ua tele na felelei mai mea i luga o le Facebook. e vaai atu i nai tamaiti laiti ma fai ma faataitaiga i tagata matutua ua oko atu tuli i lalo. A le mea le ipu lapoa la e fai. E le o malamalama le ipu lapoa i le mea la e fai e le ipu laitiiti. A o le taua lena, o le tatou o ese mai ia tatou iloa pei ona ia paia le ipu mo le Atua. Amene. Lona uiga, e le i manaomia e le Atua tatou mo le lalolagi. Leaga o le lalolagi o le mea na fai ai tatou filifiliga, filifili ai oe. A ua uma lava ona i ai le mea e aumai oe e le Atua e faaaoga ai. So o lona uiga la, o tatou ua ipu na fai ma toe filifilia e le Atua aua lana galuega. Manaia ia o le, o le, o le tala lea. Lea la fai mai ai, le fai, le, le laina galo lenei, ai se tasi e faamama ia ia te ia i nei mea, e fai o ia ma ipu e tau leleia, e faasaina, e aoga foi mo le Alii, o saunia vaai, mo galuega galuega lelei uma. A vai la ia, o le taimi ia e te tago ai oe faamama oe, faamama lau ipu. A, lona uiga, o lea ua e nofo oe ma faamama oe e ave oe ke tapena mo le galuega a le Alii, e faaaoga oe e le Atua i le galuega. Pe a e iloa e oe e fufulu lau ipu. Praise the Lord. Tago oe faamama oe. Na ave loa oe e tapena ma saunia mo le galuega. Lona uiga, o le taimi lava e te alu ese mai ai i mea la, e faasa la ona e toe alu i ai. Amene. Aua ne i e toe foi i ai leaga e le aoga ai oe mo le galuega. A lea fai mai, o ipu ua lelei, ua e tago oe faamama oe, e te tago lava oe faamama. E le sau fua se isi e faamama lau ipu. E faamama e au ia lau au ipu, e le sau fua le isi e faamama. A uma la ona ou tago e fufulu lau ipu ma faamama lau ipu. Amene. Na ou faatalitali la i ai le taimi ou te aoga ai mo le galuega a le Alii. A la lea. A le tago lava oe e faamama oe, faamama e oe oe. Na e saunia laia ma tapena lelei oe mo le galuega a le Atua. Tele aga ou tautala i pea le upu se a le aoga tatou te maua i le tele o mea ae misi Iesu. Lea ua tatou vaavaai i Samoa, lou atunuu pele. Lea ua tatou vaavaai mea lea e tupu mai Samoa i si o tatou atunuu. Le a le mea lea e tupu mai fafo i atunuu i fafo. Lea ua tatou matamata i le aso ananafi. Yeah. Le fai mai tala, it's all in the Bible. Mea uma lava i totonu o le Tusi Paia mai o tatou vaavaai ua tutupu le tele o mea. A o le a se tala a le Tusi? Faaeaea i luga o outou ulu. Ua i faitotoa le afio mai o le Atua. Aua ne i foi lele pei faameagoa i lau faalogologo le upu a le Atua, te iloa oe, faafetai i nai fanau, o nai tina, o nai tama, o auauna a le Atua, ua o i luga, aisea? Ua o i luga se i kiliva le upu a le Atua. Leaga e le mafai ona afio mai Iesu pe a le soo le talalelei, pe a le faaolaina tagata. Yes. A le fai le galuega. Ia lelei. O le aso matou faatauvaa Samoa faamolemole, matou te le tau aoaia outou. A o sa matou tuualalo, tatou o i le Atua. Avea i tatou ma ipu e tauleleia ma faaaogaina i le galuega a le Atua. Se po o le a lou faatauvaa, pei o ipu ia o ipu laau, a, sa taatitia solo. Ae a? E aoga ipu na pe a faamama lelei ma ave i le galuega a le Atua. E aoga i le galuega a le Atua. Ia mai le Atua, Pastor. Praise the Lord. Faalautele pea ia te oe le i le upu faauiga a le Atua. Faafetai le Agaga Paia o le Atua o lo o fesoasoani mai. Amene. Faasoa atu ia te oe le upu a le Atua. Aleluia. E se le manaia ia o le o le upu a le Atua. A, o lo o i ai le oa ma le tamaoaiga o le Atua i lana upu. Praise the Lord. Te iloa le upu lea a le Atua sa lilo. Amen. Aleluia. Ae faafetai i le Atua, lea ua faaali lona finagalo, lea ua tatou maua le upu a le Atua. O mea uma lava lea e tutupu i le lalolagi nei. Aleluia. Aua foi ne i faapea o mea la e tutupu mai Samoa. Aleluia. Te mafaufau po o le a le mafuaaga. Aleluia. La e i totonu uma le upu a le Atua. Aleluia. La e fetalai ai le upu a le Atua. Pei na saunoa atu le susuga ia Reverend. Aleluia. Faaeaea i luga o tatou ulu. Amen. Latalata le afio mai o le Alii. E le mafai ona afio mai le Alii pe afai e le salamo tagata. Amen. Aleluia. La e molimau i ai le afioga a le Atua, fai mai a le faapuupuuina nei, nei aso, e le mafai ona faaolaina le tagata. Amen. Aleluia. Lona uiga, faalautele atu ia te oe le, le mea na faasoa ai le tama. Aleluia. Fai mai lo i ai ipu auro ma ario, ali pastor. Ia. Fai mai o ipu ia, la i totonu o le faletele. Amen. E faaaoga mo le faletele. Praise the Lord. E faaaoga mo le Alii. Aleluia. Lona uiga e special ia, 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 ia ipu e faaaoga e le, e le, e le faletele. E le mix ina ia, ia ipu ia. Aleluia. Praise the Lord. Ae tatou vaai nei Samoa pe, pe a fai nei se taumafataga, ae i ai ni auauna a le Atua ma tagata maualuluga. Praise the Lord. Ke vaai oe e faapitoa ai ipu e ave, e ave i tagata na. Aleluia. Lea ua tatou iloa ai le faamaoni o le Atua. A, o le faaaloalo o le faaaloalo. Praise the Lord. O lo o taoto le Afioga a le Atua. Aleluia. O lona uiga e i ai ipu o la e tuu i le faletele, e aoga mo le Atua ma Lona finagalo. Praise the Lord. Ia iloa la, o oe ma au, o tatou o le ipu a le Atua. Ia paia le ipu a le Atua o lo o tatou tauaveina. Ia fia inu le Atua i lau ipu. Praise the Lord. E i ai le taimi e tae ai lau ipu. Ali Pastor. Amen. I le lamalama faaiu le polokalame. E i ai taimi e tae ai lau ipu. Praise the Lord. Amen. A tae la lau ipu. Hallelujah. Praise the Lord. A tae la, a tae la lau ipu. E ofo ia te au. I te tagoa oe teuteu. Teuteu le ipu o le Atua. Pei ana, pei ana fai mai le, i le tagata o le Atua. Fai mai, ua leaga le ipu i le lima o le ipu fai o mea. Fai ipu o mea. A, mai o koe tago la ia o le tamaloa lea, koe fau le ipu, e tusa ma le mea le, le manatu o le tamaloa fai ipu a mea, e tatau ona fai e tusa ma le ipu lea na tae. Praise the Lord. E i ai la le taimi e tae ai le ipu, tago la oe, e faalelei le ipu o le Atua na ia te oe. Praise the Lord. Alu i le Atua na te fesoasoani, faaleleia le ipu o le Atua na ia te oe. Amen. Aleluia. O Paulo, o ia o le ipu filifilia a le Atua mo Nuese. Praise the Lord. Faamanuia le Atua. Amen. Lau faasausauga Samoa. Ia le Aemaise lenei taeao le tatou malu taeao. Praise the Lord. Ia alu ma fai sau ipuki lenei taeao. Praise the Lord. Leaga e umi taualumaga o lenei aso. Ali Pastor. Amen. Praise the Lord. Ia faafetai i le Atua, faamanuia foi le Atua. Samoa i lau faafofoga mai le tatou polokalame. Faafetai i lou taimi faaalu. Aleluia. E le, e le pau fua. E le maimaua. Praise the Lord. E le maimaua lou taimi. Aleluia. O le a lou taimi o lo o faaalu mo le galuega a le Atua, o lo o faaalu lava i mea tau le Atua, sili atu lou manuia. Praise the Lord. Aemaise foi totonu o tatou aiga. Amen. Faamaopoopo o tatou aiga. Lumanai o le galuega a le Atua. Aleluia. Ia le Alii. Ia, momoli atu lau faaga i le polokalame i lenei taeao i le susuga i le Alii Pule ia, ia Reverend Pastor Mike i lenei taeao ma le faletua aemaise le loaloa auauna a le Atua Sosefata Faitaulaga. Faamanuia le Atua aemaise foi le gasegase o Malo o Samoa, ia agalelei le Atua i le faiga filifiliga. Praise the Lord. Tofi mai le lagi se Malo aua le Atua ma Lona finagalo, aemaise foi le atunuu, pele le loto ma le agaga. Praise the Lord. Ia, o le upu lea a le Atua i lenei taeao, ia ae te iloa la pasi atu i le susuga i le faafeagaiga faauma le tatou polokalame. Aleluia. Faafetai. Sau pati i ai le Atua i lenei taeao, faafetai i le Atua i lana upu, ia faafetai foi i lana auauna. Susuga i le feagaiga ia Nanai, ia mo le upu folafola a le Atua i lenei taeao. Faamalosi foi lena mo oe ma au. E le gata ia te oe Samoa, ae mo maua foi. Leaga o maua foi o ipu filifilia a le Atua. O oe o le ipu filifilia a le Atua. Ia, o le tatalo i lenei taeao, alofagia e le Atua, toe faamatala e le Atua i Lona Agaga Lana upu i outou finagalo ma loto i lenei taeao, ina ia ofoina i tatou mo le Atua, tatou te aoga mo le Atua. A pei lava ona saunoa le auaunaga i lenei taeao, e tele lava ipu, ae i ai lava ipu e filifilia e le Atua e aoga mo lana feau ma lana galuega. O le a lava le mea la e filifili oe e le Atua, o oe o le ipu filifilia a le Atua. Po o fea le vaega na tuu i ai oe e le Atua, aua ne i galo ia te oe pe o oe o le ipu laau, po o oe o le ipu auro, po o le ipu ario. E i ai lava le vaega e gā i ai le ipu lena, e faaaoga ai e le Atua. E le faapea o ipu uma e tuu i luga i le mea, e i ai ipu, pei o ipu ia ma te nofo atu ai. Po o fea lava le mea o le galuega a le Atua e te nofo ai, a o oe o le ipu filifilia a le Atua, e faaaoga oe e le Atua i ina. Samoa lou atunuu pele, o le upu lena a le Atua. O le ma tatalo, ia alofagia e le Atua, ia utupupuina pea le susuga i le feagaiga, ia aua le finagalo ma le upu a le Atua. E momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo Samoa, si o matou atunuu pele. Ia, si o tatou atunuu e pele, moni ai le upu a, o fea lava le mea tatou te i ai e susue lava le tatou faamalama mo tatou matamata i si o tatou atunuu o Samoa. Ia, Samoa, momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo le faiga filifiliga. Fai pea le matou galuega o le sii atu o si o tatou atunuu i luma o le nofoalii o le Atua. Ia alofagia outou e le Atua le gasegase a Malo. O ai lava le Malo e filifili mai e le Atua, o le Malo lena e taitaia tatou. Alofagia e le Atua, alofagia e le Atua auauna uma, auauna tofi e le Atua, fea lava le fata faitaulaga o nopi ai ai, ona o le finagalo o le Atua, e i ai le faauuga a le Atua ma faamanuiaga a le Atua, tama matutua, tina matutua, tonu o maota ma laoa, ia fai faalelei lou laei mafanafana, ua fai si malulu, ia ma faaeteete ua fai foi le pepesi o le faamai. Ia faamolemole tatou o lo o i atunuu alofa atu foi i atunuu mamao o lo o afaina i le tsunami, ia po o le faamaa mafuie faalenatura, ia alofagia e le Atua, ia i ai le faamafanafanaga a le Atua ia te outou, pe afai o outou maua mai ia lenei polokalame i lenei taeao, faamanuia foi i le auauna ia Mike. Ia Mike, se i faamolemole, se i aumai le tatou pese lena faamolemole, ia ona faauma mai lea o le tatou mafutaga i lenei taeao. Praise the Lord. Aleluia. Faamanuia le Atua. Afai foi e faalogologo mai lenei taeao i le pese, ia, mafaufau i ai upu o le pese. O oe ma au ua ipu ua filifilia e le Atua, tauleleia, faamamaina, ia aoga mo le Atua. Amene. Praise God. Ia le Atua lana upu a. Oe o le faipu O a'u le o mea Faaleaogaina Tuulafoaiina Ona o le agasala Tafia i loa lou mamalu Manatua mai a'u Toe fausia a'u Ia sa'o ma paia Oe o le faipu O a'u le o mea Faaleaogaina Tuulafoaiina Ona o le agasala Tafia i loa lou mamalu Manatua mai a'u Amen. Toe fausia Aleluia. Ia sa'o ma paia Yes. Hallelujah. Ia oe le Atua. Blessed be your name. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ia oe. Ia oe. Ia oe le Atua. Hallelujah. Pule mai oe Tama i lenei taeao. Yes. Pulea oe le Atua i lo matou ola. Pulea oe lau ipu na filifilia. Yes. Ieova le Atua o lo matou Tama i lenei taeao. Momoli lo matou agaga faafetai ia te oe. O lou alofa e le mavae i luga o lau fale. Faafetai lau upu le Atua sa o matou faalogo i lenei taeao. Faafetai lou finagalo le Atua na e faamalosi ai le Alii i lau fanau aemaise o matamata i lenei taeao. Faafetai le alu o lau upu lenei taeao le Atua. Talo Agaga Paia se i e faamatala loto i loto ma finagalo si o matou atunuu pele o Samoa. E na maua mai lenei taeao le Alii i le polokalama ma tatalo i lenei taeao. Avea i matou o ipu ua uma ona faamamaina mo oe Iesu ma lou finagalo. Matou tatalo manatua si o matou atunuu pele o Samoa i lenei taeao i le gasegase a Malo. Tapena le Alii i le faiga filifiliga o la matou tatalo Tama faamolemole. Totofi ma filifili mai e oe i le lagi le Atua. Le faigamalo na te taitaia si o matou atunuu. Ia i ai le alofa, ia i ai le faamaoni mai ia te oe. Talo foi le Atua i le lalolagi atoa o salalau ai ma nopiai ai o matou tagata. Se i alofagia e faamanuia ia i latou. Talo foi faamanuia lenei nofoaga ma lenei auaunaga le Alii e ua faapena ona kiliva ai lou finagalo i le lalolagi atoa. Ia i ai ua manuia mau faamanuiaga i lau auauna ia Mike. Talo foi lau auauna nei Ananai le Alii e, vaelua tutusa so matou manuia mai ia te oe. Faamanuia i au auauna e oo totofi le Alii e o faapena ona i luga o le ea i lenei taimi le taualagaina o lou finagalo Tama. Ia i ai lou agalelei Tama, manatua Isaraelu la matou tatalo. Manatua lou atunuu na e filifilia lo matou Atua. Manatua foi atunuu o lo o faapena ona afaina le tsunami le Alii e po o mala faanatura i lenei taeao, Tama faamafanafana. Ou aao le Alii e pai atu pai ane i se ua mafatia i lenei taeao. Ia i ai lou agalelei lo matou Atua. Matou tatalo le Alii e alu nei ofisa ua au i au oe ia i matou ai foi nisi ua faapena ona fotuai mai ona nei lava polokalame. Ia i ai lau faauuga ia i latou lo matou Atua. Ona o lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Viia oe Iesu. Aleluia. Ia le Alii. Manuia le Atua lau faasoasoa. Aleluia. Australian energy.